Lalu berita ke penudi, sepenyampau 60% ari semua belanja program Transformation Menua Pesisir RTP Sitak Kunsil Negeri DUN semua diungkup ke pemansang infrastruktur. Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak, Pekara Korporat, Pemadah enggau UKAS, ke mega Kaban Kunsil Negeri ADUN Semop, Datuk Abdullah Saidol madah, kenyau ari nyadi pengari rakyat ba konstitusyennya, sepenyampau 60% belanja RTP udah diungkup khas ngagai infrastruktur ke ngaul 21 genturung pendiau enggau 50 rumah panjai. Ia madah munyinya nangkan ngatur penemuai gawa ngagai sekeda genturung pendiau di Pulau Bruit dikena ngabas pejalai serta pemansang projek hari 4 tu tadi. Ia madah, Perintah Sarawak udah ngungkup enda kurang ari 5 bilion ringgit belanja ari Perintah Negeri Empu dikena berjalai ke macam projek Jalai Alun enggau Jematan, kelebih lagi ba menua pesisir serta nebing air kenyau 7 tahun ti udah. Ba penemuainya, Datuk Abdullah mega berjadi ke pengawak nyerah palan projek nyeliti jalai dalam kampung Tekajung Renggat keterubah berungkus ke 538,000 ringgit tidak nyungkak pengelantang pengawak besari-hari peranak dia. Ia mega berjadi ke pengawak nyerah projek tembok projek nyeletik jalai dalam kampung Tekajung Renggat kedua, Jalai Merdeka Muhibah berungkus 500,000 ringgit, ti lalu nyedia ke rentayan jalai genturung pendiau di mana serta lantang lagi ungkup peranak dia. Nangkannya, ia mega nguluk pengawak nyerah palan projek nyeletik Balai Kampung Penipah berungkus 710,000 ringgit. Sama datai, Engineer Pelilih Opis Kerja Raya JKR Daro Faizul Hasim enggau pengari Pegawai Pelilih Daro Cheryl Aida.